Yog vim li cas koj ho tuaj nyob ib leeg ntawm no quaj quaj niam laus? Koj muaj kev nyuaj siab dab tsi es koj ho tham qhia rau kuv saib cas koj ho quaj quaj ib leeg ntawm no na? Yog mas niam hluas, kuv lub neej tsis muaj dab tsi thiab os. Twb yog hais tias kuv pheej muaj muaj mob es kuv tus txiv nws tsis nyiam kuv. Kuv los khwv khwv rau kuv tus txiv lub neej laus tag lawm. Ib daim zoo los tsis tau nrog luag tej hnav, ib diav qab los tsis tau nrog luag tej noj. Zam yias tsuas yus tej me tub me nyuam tsim kho yus lub neej. Tiam sis ib zaug no yus muaj muaj mob ces lawv twb tsis hlub yus, es lawv twb khiav yus mus lawm. Es nyuaj siab kuv lam quaj xwb os. Hais txog kuv lub neej ces tsaus ntuj nti xwb, tsis paub hais tias yuav muab mus xaus li cas. Kuv ces kuv muaj mob tsev tub, thaum kuv lub tsev tub ua ib tog pob, kuv qhuav qhuav thiab kuv tsw tsw nyoos, ua rau kuv tus txij tus nkawm nws dhuav dhuav kuv heev. Ib lub hlis kuv twb nrog tsis tau nws pw ib zaug li. Ces nws cia li sau khaub ncaws khiav, nws yeej tau nws ib tug hluas hluas los mus hlub nws lawm. Tu tu siab lam quaj xwb os. Os, yog li ntawd puas yog niam laus? Tsis tu siab, yus poj niam ces no thaum yus muaj muaj mob ib yam li ko no ces txiv neej lawv yeej taub hau ncaj qhov twg li lawv yeej mus qhov ntawd lawm xwb. Txhob tu siab niam laus, txawm hais tias hnub no koj yuav yog ib tug niam laus kws koj qhuav qhuav ib chaw mos thiab koj qhov chaw mos ntawm ko nws ua ua ib co pob es koj nrog tsis tau koj tus txij tus nkawm pw los yog tias koj tsw tsw ntxhiab tsw nyoos es koj nrog koj tus txij nkawm pw koj tus txij nkawm dhuav dhuav koj no los koj tsis txhob txhawj na. Koj coj kuv peb lub tshuaj ntawm no los mus rog rau koj siv na, koj coj mus siv ib lub hlis ces kuv yeej ntseeg siab tau los hais tias koj yog tus niam tsev kws koj yuav tsw qab thiab koj cov pob hauv koj lub tsev tub ko nws yuav nti tag tuaj mus lawm. Thaum nti tag tuaj mus koj mus haus tus tshuaj haus rau yuav pab tau koj tus niam tsev ntawd lub cev muaj dej, kom koj muaj tus ua dej nyiam txiv neej nrog txiv neej ntawd tuaj ces kuv ntseeg siab tau hais tias koj tus txij tus nkawm nws yuav pom tau koj yog tus tib neeg muaj nuj nqis rau hauv nws lub neej xwb. Txhob tu siab na, kam cov li tshuaj no mus siv rau koj tus kheej kom koj zoo. Yus muaj dag zog zoo lawm yus ua txhua tsav txhua yam yus thiaj li muaj siab ua thiab tsis tas li yus tus txij tus nkawm hlub yus lawm mas yus thiaj li mob siab khwv mob siab tu yus tus kheej tu yus tej me tub me nyuam na. Tus niam hluas, ua li ntawd ces kuv twb tsis nqa nyiaj tuaj qhov no, kuv nyob nyuaj siab kuv thiaj li tuaj zaum ntawm no quaj quaj xwb. Yog li kuv nqa koj qhov tshuaj mus siv, koj muab koj tus xov tooj rau kuv ib chim es kuv mam li hu maiv rau koj, kuv mam nqa nyiaj tuaj rau koj. Ces ua koj tsaug na. Ces kuv nqa mus siv rau seb zoo li cas.